Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sob, jumpa lagi di Agus Parawansa Channel Multimedia Sederhana, tutorial audio, video, foto, dan sekilas info. Oke sobatku, bagaimana kabar semuanya? Mudah-mudahan sehat walafiat selalu, amin. Kembali saya update konten di channel ini. Kali ini kita akan membahas tentang bagaimana setting efek suara dalam hati pakai Lexis Audio Editor. Tentu saja kembali dengan aplikasi yang sangat mudah dan bisa kita download di Play Store. Link downloadnya ada saya sertakan di deskripsi ya sob. Terima kasih untuk yang sudah subscribe channel ini. Yang belum subscribe boleh langsung subscribe aja. Dan jangan lupa aktifkan notifikasi loncengnya supaya sobat juga mendapatkan kabar apabila saya mengupdate kembali konten-konten terbaru lainnya. Oke sob, langsung saja. Kadang-kadang kita ingin membuat ya sebuah klip audio atau suara atau hasil rekaman yang bagaimana bisa menjadi seperti kalau kita gabungin nanti dengan percakapan, seakan-akan seperti suara dalam hati gitu ya, suara orang bergumam. Nah, misalnya kata-kata yang diucapkan itu seperti ini. Aku harus buktikan kalau aku mampu melakukannya. Nah, dengan kata-kata ini di skrip atau di naskah yang kita buat dalam dialog itu adalah suara orang bergumam gitu. Bagaimana kita membuat efeknya dengan Lexis ini? Caranya simple banget. Oke, langsung aja. Kita masuk ke titik 3 di pojok kanan atas ini. Kita buka effects, kemudian kita cari di sini reverb. Ini ya sob. Nah, kita masuk. Ini dia fitur yang langsung bisa dengan mudah kita setting barometer yang ada di sini sesuai keinginan kita. Ya, ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 barometernya dengan fungsi masing-masing dengan monitor yang jelas menggunakan headphone. Kalau dengan settingan yang ada, ini seperti ini sudah cukup menurut saya ya. Dari room size-nya, kemudian dampingnya, dry level, kemudian tail level, kemudian reverb time, input bandwidth, dan early reflection level. Ini sudah dengan nilai yang saya kira pas untuk menjadikan suara ini seperti suara dalam hati. Kalau kita sudah oke, tinggal kita apply. Nah, di sini ada penurunan level yang lumayan drastis. Tenang aja, kita bisa menormalize atau menormalkan lagi dengan fitur yang juga tersedia. Kita kembali masuk ke titik 3. Di pojok kanan atas ini, kita buka effects dan ada normalize. Oke, kita tinggal klik normalize saja. Dia sudah normal kembali. Coba kita preview. Aku harus buktikan kalau aku mampu melakukannya. Nah, tidak begitu panjang memang reverbnya, tapi mungkin sesuai dengan selera sobat, berbeda dengan contoh ini, bisa diulik-ulik lagi ya. Fitur di effects, ada fitur reverb yang bisa kita olah sedemikian rupa. Misalnya untuk luas ruangannya, mungkin kurang besar, kita besarin aja. Dari 122 menjadi 207 lah meter persegi misalnya ya. Contohnya seperti itu, reverbnya akan lebih tebal lagi. Oke sob, demikian tutorial sederhana bagaimana setting efek suara dalam hati menggunakan Lexis Audio Editor yang semoga bermanfaat. Kita akan ketemu lagi ya dengan konten-konten update lainnya. Berbagi kebaikan akan mendapatkan kebaikan, insya Allah. Amin. Wassalamualaikum and see you.